Un bicchiere di vino E quando è carogna questa sorta mia Le cose saporite sulla dura mi fa sentire Quanta malinconia se ne è venuta a casa in questa cosa E sono sempre un guerro di destino Ma io penso sempre Come? E' semplice Con un bicchiere di vino Cammina per grande trattoria e tavola più bella apparecchata Pietanzi ai gusti E meglio si carica solo l'interno suonaggio su noi Che faccio ma valisca? Quei buona gente Con un bicchiere di vino ma sassi E non desidero più niente Guarda Napola mia come cagnaccia Una volta il più sincero della città Ma senza cuore amare e sfortunato Che faccio cagnaccia? Manca a pensare Che ancora meglio subito Oicco Con un bicchiere di vino Napola bella Faccio ritorno A presto A presto A presto A presto A presto